Díobh, bheith mé de clochta eaclaíocht grógata le dumbbell 10 kilogram. Suas leis an dumbbell. Right, luigh de bharcíní go dtí 10 a clog agus 2 a clog. So le brungla go bhfuil clog faoi síos an lár. Right, tidig do fluide go dtí go bhfuil siad chur amach leis an lár. Sin tidig de fluide go bhfuil siad chur amach leis an lár. Agus tuaigh dul síos an áil isteach agus tuaigh an nuas an áil amach. An wa. Cumad í gobar inis ar feadh 60 second. Agus an áil amach ag teach suas an áil isteach ag dúilt a níos. Agus stop. Go húdach.